Muli bwanji Amalawi nonse. Ine ndakhuzidwa kwambiri ndipo ndinokhumudwa kwambiri pamene ndikutumiza message imeneyi. Ndaona message yomwe akumakamba mkuluyu akumayankhulira ku Miji FM kumanena kuti Israel yatumiza ndege ku Malawi ikukatenga anthu ku Malawi kuti azagwire ntchito ku Hamas ya nkhondo. Akuti Israel yapereka ndalama ku Malawi 60 billion kuti Amalawi abwere kunoko azamenye nkhondo chifukwa cha nkhondo ya ku Israel. Zimenezo ndi boza la mkunkhuniza. Ndipo Amalawi tisamakhazikike pa zinthu zoterezi kumachita ufiti masana si bwino yayi. Amene mkuluyu kuyambira lero nkhani zomwe amakambazi I think msamazimvereso ndi waboza. Message yiso mumpase iye ndi wamaboza kwambiri. Ndipo anthu otero ndi osafunika kuti akhaleso mu dziko lathumo, ndi ofunika kundende amene yuyu. Chifukwa chomwe akukambacho ndi chinthu chaboza, ndipo boza lake lamkunkhuniza kuonjezerapo. Chomwe chikuchitika kuno ndi kufotokozereni pang'ono. Pamene nkhondo inayamba pa 7 October ku Malawi kuno, amene ku Israel kuno, ife tinali konkuno zinali zoopsa zedi. Tikati zoopsa ndemu ndivesese zoopsa zedi zomwe zinapangika kuno. Ndipo sitimaziwa tingakhaleso ndi moyo. Koma Mulungu wa Israeli anatiteteza. Timapemphera ifeyo pa gulu lathu la Malawi. Kupempherera umozi wathu, kupempherera chitetezo chathu, kupempherera Malawi pamodzi ndi Israeli yonse. Pamene anthu aja anapanga chiwembu chija, Israeli inayesesa kuwapanga drive out kuwabwezera kwawo chifukwa choti anapha anthu ochulukabe kunoko. Israeli yakhala ikubwezera nthawi kuteko nkhondo yomwe mmaona ija ndi Israeli kubwezera. Aja wakuja amangotumiza mabombo, alibe mpata orowa ku Israeli, amangotumiza. Komanso kuno kuli system yomwe imawakhaso zimabomba zina zimagwa, koma ndi ochepa amene avulalapo chifukwa Israeli inatetezako kuno. Mwachidule ndinganene choncho. Ku Hamasiko ndikomwe kwachitika zinthu zomwe Israeli supano ikubwezera. Chifukwa iwachi anapha anthu, kumagogodera m'manyumba ku bodaku, kumawombera, kuwapeza anthu munsewu kuwombera, kuwapeza anthu pa chisangalalo pa festival, kungopanga ambushi, kupha anthu ma civilian 260 ndawo imodzi, moti chiwerengero cha anthu onse anaphedwa chikubwera pa 1400 people amene anangophedwa si asilikali ndi anthu ongoziyendera, anthu abwinobwino. Nzomwe Hamas inachita kunoko. Nde Israeli poona zimene zija imakabwezera. Nde zonse zija mwakhala mukuona kuwomberedwa kwa zinthu, kugwesedwa kwa manyumba, kupanga izi ndizi. Israeli kubwezera zimene zozo, komanso yakhala ikumafuna kuti ikaphwasule komwe amapangira zida zawoko kuti asazayambireso kupanga nkhani ngati imeneyo. Chifukwa chake nkhondo ija yatenga nthawi. Ife kunoko tonse Amalawi momwe tili bwinobwino. Inde nkhondo inasokoneza, ena osamapita kuntchito bwinobwino chanchani, koma Mulungu watisungirira kufika date ya lero. Ndafotokoza mokwanira kumeneko. Moti tikuthokozaso mapemphero a Amalawi onse amene mmatipempherera kuti ife kunonso tikhaleko bwinobwino. Komano popanga nkhondo paja pali maiko ena amene azunguwa amatumiza anthu awo kuno ku Israeli kuzagwira ntchito m'mafamumu. Nde anthu aja nkhondo itayamba, maiko aja anabwera kuzachosako anthu awo, kuchitira kuti mwina nkhondo ija ipitirira anthu awo athera konkuno. Nde panopo nkhondo ija ikupita kumapetono. Anthu aja maiko afuna kubwezeresa anthu aja ku Israeli. Israeli yakana, nde ikufuna maiko ena kunoko kubwereko anthu ena. Nde Malawi iyo yachita nawo mwayi zinthu zimenezo kuti anthu azizagwira ntchito m'maestate. Kutereko panopo kunoko kuli ma vacancy kumafamu kufa. Israel is one of the leading people amene amapanga ulimi kwambiri mno mdziko lapansi. Nde kuli anthu sakufunika 200 kapena 500, akufunika ma thousands kuma estate. Ma estate aku Israel mukamakamba singati ma estate aku Choroko kapena kwina ndi kwinako. Ku Israel kuno ma estate yake ndi world class. Even equipment zomwe angagwirise kumene koko ndi world class. Singati za kuchoro kapena kulilongwe kumafamu a Kamuzu. Ndi zinthu zapamwamba. Ndipo si za chilendo zalembedwa ma social network mukhoza kuona. Anthu amene akabwera kunoko azizalandira ndalama yake pa mwezi $1,500 minimum, kusonyeza kuti azilandira over 2.5 million pa mwezi kumapita mmwambamo.
kodi imene si ndrama yoti ikhoza kuntukula munthu Amalawi? Pamene wina wake lero wakhuta thobwa lake uko kumalengeza apo ngati za nzeru. Ndege imwayiona yanyamula anthu akagwira ntchito ku Hamas, amene mumugaireso message ndi wopusa ndipo ndi munthu wa maganizo osokonekera. Ine ndineneko chonchi, sindikuziwa kuti programuyo Malawi yapanga negotiate bwanji, koma pachokhachi ine ndathokozera president. Mwatithandiza koopsa chifukwa achinyamata ngakhale kuti ndi ochepa. Bwana president ndi ochepa twawo, pali achinyamata ambiri amene akuvutika kumeneko. Tsegurani mimwayi yambiri yotereyi, ine ndikanakondwera koopsa. Ndipo pamene papa chakwera ndi chilima 2 points pankhani imeneyi 2 points. Mulungu akudaliseni, akuonjezereni masiku osati zawa maoje enemy of progress kumangolengeza zinthu zoti kulibe. Ndithu munthu abambo ndithu andevu avala suti yawo kupita kuntchito kwasanzika akazi awo kumakalengeza dziko lonse lapansi zinthu zaboza. Akutenga akaidi kundende moti panopo wakamenya nkhondo yake iti. Nkhondo ina atatu kuno kulibeko nkhondo. Ndipo taganizani Amalawi, Israeli ndi dziko lapamwamba kwambiri number 1 nkhondo muno mdziko lapansi. Malawi ovala sapato zochedwa gwaradi ali kundende kuja, angapange operate maujeni mashini ya nkhondo kunoko ambira pati. Akamanena kuti akuka aziwe kuombera mfuti, sakutanthauza kamtigatu, sakutanthauza shotgun tu, kunoko kuli mfuti zenizeni. Kuiona mfuti ngati kuti ili ndi matumbo zili konkuno. Ndiye munthu wakundende kuzomba kumaura azatha bwanji kupanga operate zimenezozo. Amalawi sonanunso musamango wamvera anthu anazolowera kutsutsana ndi chinthu chomwe chili choona chomwe chingati kuthandizani Amalawi. Moti amene mwatumiza ana anu kunoko anyamuka muja, musaope anthu amene aja akuzagwira ntchito kumafamuko ngati momwe ndafotokozera muja. Ndipo president pa chimene chichi wachita chinthu chapamwamba koopsa. Mulungu amudalise, Mulungu amteteze. Ka ena anu mmamuona ngati chani, koma ine pankhani yokhayi wandisangalasa chifukwa akufuna kutukula Malawi. Anthu amene wawa ndi anyamata chabe azigwira ntchito kumafamu kumalandira 2.5 million kumapita mtsogolo. Ngati wabweresa dzulo anthu 220 muzindikire kuti chakwera pamenepo wapanga mamilioneya 220. Ndimo mwezilili pa level ya ku Malawi ndi 220 mamilioneya. Ngati atatumize kuno 1000 kamera kapena 2000 muziziwa kuti wapanga create mamilioneya 2000. Ndimo mwezilili. Bwana president, Mulungu akudaliseni. Mulungu akudaliseni. Mulungu akutetezereni. Achirima ndi gulu lanu pankhani iyi yotumiza anthu kuno ku Israeli mwachita bwino kwambiri. Mulungu akudaliseni. Motiso ine ndikupempha kuti bomaro litumizebe anthu ena kumarezi yawo kuliso masalale abwino kumeneko kukufunika anthu ochuluka kumarezi yakuja. Nde kuli dziko lina limaoneka ngati lina kwina ku nkhondo kwina ku South ndi North Korea. Ku Korea kukufunika so anthu kambirana ndi maboma ngati amene ndi masalale abwino. Ku Switzerland kuli shortage ya anthu, koma chonde aboma muchepese kutumiza anthu ku Dubai, Omani, Kuwait kumene koko Amalawi akuvutikako chifukwa salary zomwe akulandira kumene koko ndi ma 300-400,000 ndi akuvutikako anthu athu mbali imene. Koma Israeli kumarowera ku Malaysia, Korea, Switzerland kumene koko azikalandira ndrama zama 2.5 million. Tumizana achinyamata ambiri kuti akapange haso akapfunzire moyo wina akamabwerera ku muzi kwathuko azakhalaso chituko cha dziko. Ndikuthokoza kuti mukutengaso ana kuchokera 25 years kulekeza about 40 years. Imene iyi ndiye future ya Malawi. Lero wina wake wavala masilipazi yake kumene kochedwa gwaradi kumakalengeza pacha kuti aya ndege yachokera ku Rwanda yatere ikunyamuka kwa Malawi. Malawi zimene zopusa ndi zakuntuzu zimene zonso.
message imeneyi ipite ikafikeso kandi kwa president iko ife tikuthokoza ngati ineyo ndikuthokoza kwambiri komanso tikutsimikizireni ife ku Malawi kunoko inawo pyadi nkhondo timapemphera pa gulu paja kumatere koma mulungu watitetezera Malawi tonse amene tili kuno kufikira lero palibe amene chovuta chamuchitikira tonse tili bwinobwino ndife amoyo tikuthokozanso Amalawi chifukwa cha mapemphero anu panopo nkhondo ilipobe pang'ono koma ikupita kumapeto even panopo amba kugwirizana zosinthana akaidi kusonyeza kuti nkhondo ija ikupita kuti kumapeto ndiona dziko la Israeleso lamba kubweresa anthu ku Malawi ndi mgwirizano omwe apanga ndi bomawo ine ndikuthokoza kwambiri koma ndibwerezepo bwana Chakwera mulungu akudaliseni ngati anthu akuona ngati ndikunama mwina kapena munthu wangopanga ine si wa MCP ine si wa DPP ine sindisapota ndale koma I'm a staunch supporter of my country. I am a patriotic citizen of Malawi. I love everybody. I don't care whether it's MCP, whether DPP, whether PP, whether bora Malawi. I love them all. And ndikuthokoza kuti president pa program iyi sakutenga MCP woka akungotenga chisawawa zili bwinobwino ine ndikuthokoza zimenezozo muzamba kuganiza kuti mwina amene ndikuyankhulani ndikunama sindili ku Israel ndikupasani even number yanga I'm not fearing anything. I don't fear anybody. I'm just speaking the truth. Number yanga ndi +972 55 918 7139 mukandiyimbira mundipeza siri pa WhatsApp imene naikira dara siri pa WhatsApp mupange direct call mundiyimbira mundipeza ineyo kuno asakunamize ena ameneyo anthu amene wao akuzagwira ntchito ndipo asapangiseso Amalawi kuti akhale ndi mantha kuti ana athu akukafa atisamapanga choncho Amalawi samapange choncho tiyeni pamene president walepera timuuze kuti apapatu mwalepera achakulungwa pamene wachita bwino let us give credit where it is due timpase credit kuti apapa wachita bwino tiapempherera anawo kuti akabwera kunoko azachiteso zinthu za nzeru kuti athandizeso dziko kwathuko Mungu arangiza ma individual parents kuti kukhala kunoko overseas ndikovuta kuli zinthu zambiri zomwe mwina ku Africa kulibe kuno chisangalalo chili pa mapeto zambiri zimaphweka ndi ana waso akubwera ndi amisinkhu yochepa ndi ofunika ulangizi wokwanira kuti akamapanga ndalama zawozo zisayikeso mmavuto kapena zisayikeso kuayitaniraso kuimfa chifukwa ndalama zikachuluka kwambiri ngati ulibe nazo plan zimakupitisa ku mandatu chifukwa mwana woti samapeza kalikonse akakhala ndi pocket money 5000 ndelero akapasidwa 3 million kwacha pa mwezi zikhoza kunzunguza ndalamazo zikhoza kumpangisa kuti akazikweze munthu ndeni zofunika kuapempherera anawa kuti akamagwira ntchito kunoko akhale focused iwowo ndi tsogolo la Malawi apapa president kuganiza bwino kwambiri age limit imene ya 25 to 39 ndi amene atazamange Malawi yakutsogolo wina wake azipanga azinena zopusa AI akafa kumene koko zimene zozo zisamapange Amalawi zimenezo zisamapange tiyeni tithokoze kwa president ndi gulu lake pa ichi chomwe achitachi komanso pamene iwo sanachite bwino tiauze mu ubwino kuti azithaso kuona kuti apapa atiyamikira apapa sitinachite bwino nawonso ndi anthu akhoza kupanga bwino akhoza kulephera koma ichichi tisachipange demonize tisasokoneze tisabwerese panic pakati pa Malawi kuti akoza pesa anthu president akupesa anthu ndi anthu ake zimenezo nzaboza la nkunkhuniza nzabwinobwino zinthuzi ife tikukhala konkuno ife tikukhala konkuno tikuziona ndiponso sindikunama this message is authentic. I've given my contact number, so this is no fake. You can even share that guy aziyankhula kaye ndi anthu azifufuza kaye kuti chachitika nchana samangonamiza anthu si bwino kubweresa tense mdziko kuti anthu awukire boma kapena apange chani chifukwa choti inuyo mukuona ngati mwina anthu achuka si bwino yaye anthu akuvutika asiyena apezere ntchito zinakanika upanga create ntchito ku Malawiko mwina afuna upangira create ntchito kunjako. What we need is a Malawi azigwira ntchito. It doesn't matter whether ku Malawi or dziko lanji bora azipeza financial assistance yoti ikoza kuthandiza mabanja awo mabanja aja akamathandizika zikoso in 10 likuthandizika tisamapange choncho ya Malawi samapange choncho ndakudandaurani kwambiri akulu kazina lanu ndi chani mmakonda kulemba kukamba tizinkhani tanu koma lero ninkakukhululu
khulupirirani zina kumbuyo koma leroro zomwe mwanenazi kuyamba pano sinzakhulupiriraso zomwe inu amene mmayankhula pa Joy FM mmakamba pakati apa mmakamba za marefugee siku lina munakambapo zakamuzu ndikazamira siku munapa ndimakukhulupirirani zinthu zonse zija koma pakali pano ndaona ndinu aboza akulu Amalawi musakhulupirireso akulu aja amayankhula pa Ojemiji FM aja mkumane amini pachani pa amati Joy FM amakonda kufukura tinkhani ndi waboza This issue he has spoken about Israel and the people that are coming here to work in the farms is not authentic from his side. But from my side, is authentic because I'm talking from Israel and I've given my contact number. Whoever thinks kuti ndikunama andiyimbire phone ndimmasula bwino bwino. Sizoona kuti mzipanga demonize president pamene uwachita bwino. Inde mwina sanachite bwino kwinako timuzuzule komwe asanapange bwino koma pamene uwachita bwino we should start giving credit where it is supposed to be given. Ine ndikutere ndikuta ine one of the most patriotic Malawians. Bravo Chakwera, bravo Chirima. Papa akuru mwachita bwino kwambiri. Mulungu akudaliseni. Zikomo.